Ирткен чылда Хакасияның чуртағҷылары кӱжӱрлерге 200 азыра миллион салковай пир салғаннар. Пӱӱл тізең чыл пасталғаннаң тиксі республикадаң олар 49 миллион чыып алғаннар. Ӧӧнінде чонға телефон пастыра сығдыратчалар паза интернет хоостыра алахтырып алчалар. Халғанҷы туста сығдыратчатхан кізі право хайраллаҷаң алай прокуратура тоғынҷызы полыбысча. Олар чонның карталарынаң чаа парчатхан чирзер ахча ызылча тіп искірчелер, аның ӱчӱн уголовнай кирек апарыларынаң хорыхтырчалар. Хайди наа закон сыххан, что сығдыратса, банктаң сығдыратса, прай данныйларың чоохтирға кирексер, номер телефона. Ол чӧ ниме, телефоннаң сірерге банктаң сығдыратчатса, но хайди служба безопасности банка постарын чоохтапчалар, андағ-андағ аймах пасха сылтағлардаң номер телефоннарыңны чоохтаңар, номер банковской карты, банковской картаның кистіндегі анда CVV номер полча, аны тоже чоохтап пиріңер, трёхзначный ол. Пірдее кистінмеңер, сразу трубка тастаңар, ол прай алахтырчаң кізілер, алахтырчаң кізілер. Прай ниме андағ чоохтап пирзер, сірернің банковской картадағы ахчалар оларның счёттарынзар парыбызар. Асхыс аймааның чуртағҷылары полиция тоғынҷыларынзар кӱннең полызығ сурап айланчалар, пічіктер пасчалар. Іди Пирік Чул аалдағы ікі ирен интернет пастыра харжа чӧрҷең машина чахып 700-ер муң салковай ызыбысханнар. Олар снегоходта паза ахчада чох халғаннар. Ирткен чыл пір ипчі ідӧк интернетче аарлығ шторалар чахаан, ағаа тізең талалығ ис килген. Таныс нимес номер вообще албинчабыс как-то, да. И пілчебіс, что обычно мошенниктер звонить полчалар. И палаларға чоохтапчабыс, что трубка албаңар. И даже, ну, трубка алза, хайди-да алло тирге надо или да тібеске, хайди-да мошенниктер обычно да тіпчелер, анаң хайди-да аны пользуются. Алло тіп турарға надо или вообще албасха таныс ниместерді. Ну, обычно толдыра кізі алахтырча, и особенно пенсионерлер хайди-да. Олар больше как бы подвержены же мошенниктерге. Асхыс аймаандағы ОМВД-ның тоғынҷылары профилактика тоғыстарын сыбыра апарчалар. Аймах учреждениелерде, ӱгредіг заведениелерінде паза чуртағҷылар аразында туза искіріглер, пічіктер таратчалар паза кирек чӧптер пирчелер. Че андағ даа полза, чон ідӧк ле киртінче оғырларға. Кӧзідімге, аймахта чуртапчатхан чиит иреннең тӧрт хати пу тема хоостыра чоох апарылған. Че ол пілінмин дее халған, хайди кӱжӱрлерге нинҷе-де муң салковай ахча ызыбысхан. Инвестиционный площадкаларда тоғынмаларға чарир. Пу «Газпром», курс, алтын курсында, хайди садығында, покупкада, дивидендтер алызар тіп, алахтырып алчалар. Кізілер кирсін, ахчаларын ідӧк оларға андар тӧлепчелер. Пу пістің мында Асхыста пір ир кізі 700 муң иди алахтыр салған. Ахчалары андар ысхан, ысхан, ағаа чоохтанар, амох тӱсче полза, алазың, алазың проценттеріңні, ахчаң хозылар, анаң уже конкретно сурап сыхханда, олар телефон ӱзіріскеннер, и ол даа хайдар ахча тӧлепчеткен, ол счёт заблокировался, и паза пілбес, ол кемнең ада чоохтасхан, позы даа пілбинче. Право хайраллаҷаң тоғынҷыларның чооғынаң, киртінҷе кізілернің ахчаларын нандыра айландырарға уғаа сидік, алай ба саңай тап полбассың. Постың банк танығларын пірдеезіне искірерге чарабас, паза таныбас номерлер сығдыратса, нандырарға маңзырабаңар. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.